bagwi ang khibikha halok joto. Mannai hinwi nono rwkha khapang joto. Tongnai nwng bai hamjakma halok bai. Hello bayapsong, norok jotono lamsogo tinini video o. Bayapsong, tinini video hinkhe norok thumbnail plus title nugui no saiman thakana. Tinini video hinkhe chini Dara Manik ni music video upcoming release na thangwi tongo, hinkhe chwng tini o music video no explain khlai lainai. Norok o music video buphuru nugui manai tei bo channel ni bisingtwi nugui manai, oro casting sabo, actor actress, norok tini o video ni bisingtwi saimanai. Hinkhe bayapsong norok tabuk bo o video no like kaisa riya hinkhe like kaisa ridi, tei channel o kwtal wngwi tongkhe subscribe khai tonidi. Hinkhe phaidi bayapsong chwng tabuk o explain chenglai sinai. Nini bagwi ang khibikha halok joto. Mannai hinwi nono rwkha khapang joto. Tongnai nwng bai hamjakma halok bai. Hinkhe bayapsong phaidi chwng puila no saimanlaino, o music video ni song ni title hinkhe Hamjakma Halok. Hinkhe norok o music video no nugui manai Manik Debbarma YouTube channel ni bisingtwi, chini Dara Manik ni YouTube channel. Tei norok jotono subscribe tonidi, ang tola description o link rwnai o music video ni, norok thangwi naiwi Dara Manik ni channel o subscribe tonidi. Jephru o music video release wngkhe norok dakti no nugui mana tei. Hinkhe phaidi bayapsong chwng tabuk saimanlaino, o music video o casting sabo, actor tei actress. Hinkhe actor o tongo Manik Debbarma and actress o tongo Raima Debbarma. Hinkhe norok kaham khe no saimankha na. Hinkhe oro music director hinkhe Pintu Murasing, hinkhe singer o tongo Manik Debbarma and Parmita Reang. Hinkhe cinematography o tongo Bhabotosh Jamatia, hinkhe lyrics khlaikha chini Dara Manik, hinkhe makeup o tongo Sara Debbarma. Hinkhe bayapsong norok kaham khe no saimankha na, o jaga casting sabo, singer sabo, hinkhe norok o music video bo channel ni bisingtwi norok kaham khe no nugui mankha na. O music video belai kheno super hit tei belai kheno naithoknai hinwi ang kha khlaio. Hinkhe norok o music video chini Dara Manik ni YouTube channel ni bisingtwi norok o music video no nugui manai. Belai kheno naithoknai tei belai kheno super hit wngnai hinwi ang kha khlaio. Hinkhe norok bo belai kheno naithokjaknai hinwi ang kha khlaio. Hinkhe bayapsong norok tabuk bo o video no like kaisa riya hinkhe like kaisa ridi, tei channel o kwtal wngwi tongkhe subscribe tonidi. Teibo ang norokni bagwi kwtal kwtal upcoming music video ni explain update tubui tongo, norok ani channel ni bisingtwi nugui mannai.